Which kind mumu people be this one? They come dey see me, they say my face resemble people wey carry ballot box. I go do campaign. You get it? Idiot people. Na me na come be this afternoon wey I never eat. Una get sense. Idiot. Jesus! Bro, I say make I ask you now, wetin be your best food? My best food? Yes. Na garri. Jesus! Jesus! May God not allow them, make them kill you. You say wetin? Who call for this matter? Na wa for you. Well, I go catch you. I don dey too play with you. I don dey too play with you. I don dey play with you too much. See your garri here. See your garri. Na garri wey dey pursue this pikin. Abi you wan tell me say, okay, this one no be your pocket? Abi ma carry am? Okay, you dey drink garri, na you wan beat that boy. Imagine.